көрүгөндөрүн түмөн таһарар сахасыр информационный берини көрөгөт бастан сүрүн сонунтан кылгастык. Владимир Путин Россияга жогос мобилизация түмүктөн битин хетинерде. Сунтарга кыстык кеме сагаланан баһарны хылуспа серети үлөтүндөр. Республикага үгүз киһи олыгер оголор жаңнылдыр албетте. Дойду Самбага Федерациятын халаячыта бүгүн Жакуска көлөлөр. Владимир Путин Россияга жогос мобилизация түмүктөмүтүн хетинерде итерери дойду президенте. Жогос мобилизация түмүктөмүтүн тухунан ыягынан билдирерин адатын юристтардан билсем деди. Оттон анал байына операцияга тухуланмыт быста хомур түмүктөнөн бебескелери туттары хатчактан да бутухунан дойду оборона министерствете бигергетте. Бирген байыны округтар онна хотугу флот салалтата. Россия себилинилах күстерегер бүгүнгү күнү ахырдыбатка быста комур түмүктөмүтүн тухунан ийетинери оңруктахтар. Мандык жагалы оборона министри Сергей Шойгу генеральный штабка берди. Быстах мобилизация кабылдыбыт киһи дохода кини же кергене социальный өйүбүлөлөргөр жайы гоога. Бутухунан министрдер кабинеттер ээтиндерде. Ол куддук төрөрү жаржактар эрдетеңи срогор учокка турарынан ылар басовията үстелеттен хеттелергер онна агыстарыттан 10 сеттелерге жери кулоокторго мана таһанан бастакы 2 скрышанны мутебетер ийтал бутоголоргор берилер төлөбүремие аксылыбат. Онон көмөгө надир жекергенге көрүлөр социальный өйбүл онунан калыга. Илдархан байыны хылуспалактар же кергеттер көрүлөр төлөбүрү онна атын социальный мери өйөбүлүн түргететерге сурдактады. Вице-премьер Ольга Балапкина эрде белитебитинен байыны частарыкытта документ бербиркелене да төлөбүр тута кирер. Республикадагы үлө министерстведе калбыт испехектери оңорор үлөтүн түмүктүр маныха осколок олорун босго итие халыгынан каачыйы уян төлөбүрүттөн төрөпбүттөр босколурга устужондорго социальный стипендияны тыырарга туханнаах беден сөйлөр муниципалитеттерге көтөлөнү күүрдөлөргер Айса Николаев жагал берди. Этени таһанан общественный түмсүүлөрү байыны хылуспалактар ээлерин кытта холбогу күлөнү дойду Арас регионугар энтенини ахар баарбыттарга көмөнү токтолуу хукудар кетти. Бу үлөнү Москвага бар саха сирин бастаяны берестебителстебетин келим координационный кининөңү эмеги тыктара. Отун үйрагыры тигер мобилизованыйдар же кергеттергерден 5 өйөбүл мээрети көрүлөр. Мантан үһө уопса үйрактаахын салаатынан барар. Биллерин курдук бир өйөбүлүнөн уян төлөбүрүттөн басколоохун болар. Манна чаахына його сааттар эмее капсалар. Кинилер ороскоттарын худаарыстыбатолу йога. Тухпар муниципальный тарелилер, тухпар город городской округтар, бар бу мэрин толорлор, оглор жекергеттери рот плататын босхол олорлор. Ону таханан билин жаһаны десаттар бехи колбоннулар, бу мэр бу өйөбүл оңорон эреллер. Кинилерге бу оголору ыйда төлөбүрдөн босхол докторуна государство тухпар расходторун барытын оңорор төттөрү өңөнү төттөрү берер. Дойдырнын албыннапы төлүүлө актыры көмүскүргө тухуланмыт сайды территориятын федеральный фонда тыгар сага сире ан бастыкынан кирди. Бу фондага 10 кахалгалаах объект кабылына сокон сетелигине бу жерлер өлүүлөхөн тутууга кирбиттере оттон тутар компаниялар банкротко барбыттыра. Тасыбыт балыгынын тууратар сылтан 6 объектке өлүлөспү жоңго төлөбүрдерин төнүнөрөргө 1 миллиард солковой көрүлүнө онтон калбыт түөт объеги сете тутуктара. Олар истергер үз же Жокускайга бир чурапчыга бар. Сунтарга кыстык кеме сагаланан баарны хулуспа серети үлөтүндөр. Туох үлө барарын чолан тугу көрөлөрүн улустагы корреспондент билисте. Баһарнай сулуспа охогунан оттуллар уонна конвекторынан сылаахы ылан олорор жону бербиркелетилер охок тутулун конвектор колбонон турар терилин көрдүлөр. Дымоходун ырастан ийнеңи тургун бердин кипитчедин көрөн уонна соответствующий длиналаак мастары туттан тахага такыбатын курдук ийгери ахар эми ийже кийбетин курдук олжу курдук эми охоготторгор легко воспламеняющие жидкости, например, керосины, бензины, тут только своевременно он постоянно говорит, что ремонт не требуется. Маннык бери-берке ытыллары олус тоғоостоқ, урукку сылларга охок турбатыттан сылтан үгүс бахар турбута. Онон билингеттен серети үлете ытыллары надалах маннык үле кыс устата барар. Маннык операциялар дөрүндөрүн болалар.
Atak bir bolan instruktörler pa profilaktike huntar oluk doktorun üksün kavabut olgurdu bu hokot kolorar hasta canlar butun elbe hokolaktar butun on toh canlar üksün bir bekeli hatıyut. Уоттан серектек болу сөптөк түк жаһаны олоқпут оңкула Нюргуяна Харчасова, Радмир Сергеев, Сака телевидениете сунтар. Республикага үгүз киһи олыгыр оголор жаңылдар албайт анын эпидемиологический кирби 62 бирһыны өрөт агыста. Этигинен баран бу сыстыгын нах грипп болбатах улаган киһи огоданы туңулур анын эмчеттер орвини утары быһыны лыңген ыңраллар. Екатерина Аммосова салгыр. Сотору-сотору ытырдан муннуттан уус үйрер, кураанагынан сөтөллөн каксаяр, сүйүөк уңуак кыяр кайыпталынар, эбитин көлөһүн бычыгыраан эт сийин умайыктанар. Аңардас бир неделеигер республикага уан аңар тыгынча кии жаңнаатам. Ол эгер агыс тыгынча кереңге ого тумуулаан ыгырыйда. Заболеваемость вирусными инфекциями вызвана вирусами негриппозной этиологии. Это парагрипп, аденогрипп, РС-вирусная инфекция. И метапневмовирус. Жаңнабыт жонтон 62 бригана Жокускайга олорор болан Куарат поликлиникаларыгар кири таксым. Аан аягыттан рапакка атырын сууларын белетите оксоо терапев кохугар жылыр яллар. Жокускайдагы медицина кинигер терапев брастар 32 участокка араран жону көрөллөр. Мен хүмүрү бериш астыга көрөбүн. İkis terapistikçe ideleniye günahsını mi xavallagan albaq ondan takakihe günahsını ondan takakihe orvilana har olardan bihe pıtır kontrol elabıt hayandaganı turuktara kihe harasaras çepçikitten yarxangadlı onna ol turguttan körümüt bihe hospitalizatsiya olabeter ambulatorna jetigar emdenensep Ғылжан қастықонук сытыяқ керетін әрде бұғыны ұллаққа жаңжақ жалты ағыр. Республикадынан барты қолбан 316 тұғыншы кейеқа грип оны жаң ұрыдың ұтары бұғы берлендем, мантан 316 тұғыншы та ұлыған кейе болар. Онтын бұл жекускайдағы медицина кенігер балаған айыптан сағала неме бұғыны бере тұраллар. Бүгі берер қосқы келбіт кейіне бастан сүраған тебейтін қанын баттағының мәрей дейлер. Соңғыр бұд мөлтек тұрық тақтыры тоқтатолыр. Ол бұғытынан жекузкайдағы медицина кейінігер 13 түгіншіттен тақса ұлыған кейі бүгі ұл бұд. Оны тәңі 12 түгінші оғы мандық неманан қарыстан бұд. Білігін күнге сүрбәтші кейіға вакцина берілдер. Вакцинациялы бұд кейі 2 күн. Тахаджа-хаджа хохтах, баниктаны хохтах, хуну хохтах. Иммунитет в среднем 2 недели күндік. Жаңы ұтары савигрип оны ультрикс квадриден әмтері уколлан береллер. Ол кеннік ихи көрідерге сүйірбәтші мүніуіте тоқтоан олары түйіқтеяқ. Сорақ бағар кыратық төбеті ғылжан ұлен сөп, итерері үгіз кихи білінмәкке жаңы жаққа сыстыбат. Екатерина Мостова, Семен Семенов, Чекускай. Бүгін Россияға суд приставын күні. Бүгін дойды президентін біргәхінен 13 сыллағы толықтымыта тұстағы өлігеттер ұдарыстыва тұтылығар қырыты хоқырулағыттыр. Маннық сетіме хоқ, сударыстыва бірап өттінен атағар тұрара оны сайдыры қылы бат. Отын білі күнінен бары өлігеттері республика салалты тағырдыләті, өгіз бұғытынан саңа өлігеттер соқоңы бірінелеғ болу бірсәгәтін ұлыналар, бастыңдарға бедімістіве нағырадыларын тұттыралар. Чәнчілен әттіқа бүгін өлігеттер бітті. Сасырдан разводтан инструктаждан сағаламыта. Инструктаж бірімен тегер бараларын үлігеттері әғарділен, грамотанна, благодарсын инструктарынан тұттары бұлдыттары. Онтан мұны білеген бұл бәлірін постарығар, үлілешілдірігар бар үлілігі жалар. Никифор Кутугутов халаячылақ татты дәліні бой түмсі бұйыл олықтоқ көғуләхіні өйір программаға коластағына ағын сквер тұтағыр. Ирақ аян сопырдарын күтті, бері дәлі ақтыр бүт көрістілер. Ирақан ұйықтағы масынынан ирақ аян асылдар сопырдар бұ икі скверлерін оңыр асылдарлар. Бес ұллағыты алғыстақ аян скверлі тұтан нехілекі бәліқті әбіттері. Бұйылғы тұтуларығар 4 метрі үрдіктәк, 10 метрі кәтеттәк, күрілген бар болықтақ. Бастығынан әтті қаттан хақарияр ұлған хуақ мұла деп атапат. Аны тұрым мұлана білген әтінгілі қоту онды маңына батапат көреден баралар. Бейхі ола бәбіте дебіте бабылар маңына. Оның қоғыра күнчаш әттілері оғылар ең қоғыра.
Tabi barbat etlerin kahre belerin cilerge bab. Onna tüha Allah dinar yani barbat tüha bulan bulacak. Üle bir ulakan tühümeğe ömrü büt, Nikifor Leontievich 200 tata günahsın canıhan turan sıbar kalan, istas kürüetün büter büt. Bosta obaları ulan mağın vatta huvallar. Hep, anta bu oyların köşede huvallana bu bulurgu ayınlıklar at üyünün oyuta gen. Bu, ovur. Bu da bulurgu ovur. Bu ulatan ınak, ınak ovurlar. Salgı kürüelerin kıraskaları garajka kalbıttar. Bastan temir cebinin rastan bardın kılbarıcı şlifov kalabıttar. Ondan manlı kasime kostutan kıraskanı anal terilinden ıstırallar. Bu kıraskaların bir de dulahtar büt inibi Nikolay Ayar Akimovtar sponsor da büttar. Bastan cebinin aldı büt. Şotkalan. Şotkalarından. Suyen de korbüt büt. Suyen de korbüt büt. Alın korbüt büt. Kelin derilerinden şotkalarını alın kıydı büt. Antonio bugün tüm bu kraska. Kraska bu demi. Kraska bu. Cebin utarı ırjav stoptin. Irjav stopti. Bu üyelik bulur yine. Törebi doyduğa taptal berinilek bolu ütüye koluburun ırak ayan sopardarı kördürüller. Topsağa köstüyle akskiveri ütüyenü sırdıgır et üstüye diyen bük erenerler. Parascovia Tatarinova, Vera Matveyeva, Sakatil Vidinete, Tatta. Törebi nehliyek anıgılı topsağa köstüyle akbolargar ıçatılsan araz granga kıttır. Одунулар быйыл Росмолодёж гранагар кыйын. Үбіләхін көрілілен бөхөлікке анығылы дизайн кодка петтер саңа сонын тұтулары талдыр. Росмолодёж гран күрігар аспыт сылға одуны чата уапсая хетті хүстігін чаттан тақса салқуабай өйбіл үпылары сетіген. Икі улахан бірайығы бүкіннерге олаққа келдерелдер. Антон, бұл проект бұтын бұла именно әбәбітігер бұла хайындары кыхынлары жаммут кәлен үніналлар, көрілдер, үлігін. Кенерге удобный болун ден. Бу проект окуйдамда. Смотровая артыкөлден. Осы суммата 300 деген чалах. Бу бүлген булана тох краскада манна ошибкада каландырыр. Икки сулхан проекттарынан сайды арт объект. Бөхөлекке кирәти урады көстүләк тутууну олохта холаттар, оңороллор. Ититии ситимин компенсаторын тупсаран, уаттан, көстән, ситтәгіне бөхөлек керек өстүйте болуаға. Бұрайығы ұтынос қолатын 11 ісқылағын өрнәтчіте Виктор Каладезников толкуйда бұд. Қас күнәйі осқолаттан жәвірділі қамар бұр, жәвіттен осқолады қамар бұр. Компенсаторы көрем бұ. Оны қоған бай көстүлі аттын ұлтан бұл бұрайығы тұлкуйда бұд. Бұл проектін толар орға болуға ағам премия болаттарын үлеттерін күтті оңыра қаджалылар. Анығылы серінен бөхөлік дизайн кодығар олығыран проекттері Айталина Брызгалова дизайнына бұд. Бұл күрдік дойды тұғығар тұрулақтық тұрор сарытчат сетігейте тұғы серін сайынларыға төхі күйіз болар. Айыда Нагавицына Михаил Мардовской Горнай. Бұл күндерге Леонид Керенский атынан Амматағы лицей анығылы тұпсырылы бұт мастарыскайын үліға келдерді. Ол күрдік саңардылы бұт мастарыскайға оғылар цифровой әйгеға ұхайылы оқтыра, маңнанан ағыс анығы компьютер, үс 3D принтер лазерні істан оқыл бұттыр. Бұл анал тәрелілер көмелерінен өрнәтшілер үзді технологияны бағылы оқтыра лазерні істан оқ көметінен арас оңығықтары бұған оңырғой тенне оңығықтарын анал тәрел көметінен ойу түхәрі вернектіра. Оны тәңе экологияға бортыта хоқ сумкалары таңасқа арас ойылыр бәчәттәнлер бізіне хекітті білісі яқтыра, бейлерін оңығықтарыны тұйлан қатшы келлерін яқтыра. Оны бейлі сәйбет политехинский боларын хебәстен бейі инженер оғылыр бәлімді бейді. Итен тағырық тақпыт. Бұд ойды бұтыр кәлін үші инженерлер үлләтінлер, қымнатынлар ден. Оғылы бұтын әмейте бизнес өттөреме сығырық бұтын мағар бұд. Әте бұрылы яңла бұтын туғанан қалауыр осқолы бұтыр қатшы келдірен, оғылыр бизнеске өретен, аны бүрілік өлілері кіне бұтыр. Максима Мосафатынан Қотығылу Ленге Федералі Университет Медицина Институтын анатомия кафедрата кәскіл оға қағатын өйбілінен анатомия сколатаден қолбұқтақ бұра егіл өлетір. Сүрін сұруға әмчет идетін бағылын бағыла оғылырға сөпті ақсуылы ұйы кәрді. Анатомия сколаты тұ сірін өріне әтшілеріне мия қабар, бұ сұрыға кенелер намылуғын қазда сколатығыр хұрттылар.
İlya Vinokurov atınan Katınarı Orta Skolatın Üverinatçilerigir Met İnstitutun Kedbet Preparabatilleri Dıksanır Kıtta Körsühü bir sonun kardığından bolla. Anatomiya Bras Bolar Ustujonga Samay Sürün Pritmet. Medizinske Nauka Kandidata, Dıksan, Anatomiya Kafedratıgar Sürbe 5 yıl Üllabit Ekaterina Sergina Kehe Doğtan Turarın Organların Kördüren Kepsate. Onun oğulur Köhe Sılcar Laboratoriyanı Orduk Sengerdiler. Dorobay onna oları büt organları tenginen körün. Tutan kaban kahan da körbe doktorin gördüler. An bastıkım ki o organın kuru. Hava var bu sürah bu amanda zorcar onun kanı hayır kanı er gider. Bir hege bir rekordur devet. Bir kaydağın, kaydağ kendi turuktağın. Kolora ulari batak bir. Onu gitti kolora bu kardır evet. Kolora bu ulu. Ulariyan kalbıt, siroz bolbıt bir rekordur evet. Onu kolora hayan dağını. Toğ bir içindetten kendiler manlık ular yaktırın söbün, kapçayı bit. Bilen tura toğ bar preparatı, kafedrattan bu vlajne preparatı denilerin uçalı, banışne preparatlar, barı cengnağ organlar. Anatomiya skolata keskil oğa beşahatin kıhatın kıtta sitimnağ ülenen, biraz bulun bağlağ oğulurgu üle tuhatın, jonologor soltatın, onna ertetten belemlenerge kanlık kıhtar bağların sihili kapsayan tiyerdiler. Manna törepütler emiye kıtınlılar. Anatomiya skolata gün iki zanargar, nam ikis nömerdeğe o skolatıgar sırıtta. Bu tümüger bir hege oğulur bu çöl oğulugu beylerigar kulturatın iden taharık tahtar. Onatın bilen duran ulaşan upor, biraz idetin bahılır oğlarga bühürde olan küs göme öyebil boluq tahtin. Bugün oğlar intrihidgir ıyıtılargar elbe hapiyeti ıllılar. Onun manlık terehin ideni talara sılcar oğlar ustuk baharınlılargar ulaşan intrihi yüzkette. Nurgan Romanova, Energetik Roşapkin, Saqa Televiziyede, Namuluha. Артикатага культурное искусство Хударыстывны институты приоритет 2-тыгынчы отут уху клинген федеральный программага республикага бар үрді көрек кахаларыттан соғытуған кирді. Онын 2-тыгынчы отут сылгадері сыллата анал гранылыға. Культура гетігер әлбақ спесиалиге білімнен тахарыр институтка Татьяна Филиппова дейірді. Артикатағы культура ғуны искусство институтугар атастаханырғы программанан Монголия, Тыва, Хакасия, Таймыр оғылары кәлін өріне сылжалар. Кенелер бәйелерін националі таңастырын кәтен Нород Самоғылы ғудын күнігер нөмір білімдендер. Бұ институтка өрінер қаз бірді ұсты жон айыр тұтар талбат аланнақ, культура әңгетігер үйінер сайдар ұралақ. Ол, туындыр бітір ғүгіттер, мен төрәбіт тәйхам сағалдар. Мәңеттен түріттәғі Артур Колоковский режиссер идетін бағылары икіз курсқа өріне сылжар. Кені үйіянлерінен ұсыран жүхүйіні білімдер. Бұ өреққа оғар дәғаттан бағаран кейінбет. Иннеке олығы сетихілі ақтық салаларығар өрінер института ұлақан сабыдылағын білетер. Агеке культуры түтіне олан жонығытты көпсетерге, бәғын арияр, сынадыққанғын жөді қақылығын, артистығы өретер, талағын арияр. Режиссер бартан тақтақ тебе күрдік, өлеген бейбе бүт, үнкілі бүт, ұлы бүт, қоғын. Енек бартынан бартынан қай бүт. Артикатағы культура ұны искусство институты Россияға қотығын ұроттар культураларын өреттер сайынларар бір ұраты сонын қайысқалағы дерің солталағы өрек күхата. Оны өсі төгіл бігергетен бұйыл приоритет 2-тыгынча отут ден ұғы кілінге үлелер федеральны программаға кейді. Онын ұғы қоту культура әйгеті сайдарығар сылын ақсын қарчынан өйе білі тұтуқтыра. Бұйыл хеттон 2 миллион көрілдер, онтан 2-тыгынча отут сылғадылы ғылайы 300 миллионға тие, балтыра миллиардға тие опсайынан опсай хумата көрілдер. Самай сүрін сылбы торуқ бұд, бігі бар здания бұтын, онна бұханға үліға кере тұрар Улахан Республика бұрығығығыр квартал тұруда территория тігер әме кластар ахамыд. Ол кампусына середатын сайынларық тақ бұд. 2-тыгынча отыт сылғадері бәрілдер үбі материалны техническай базыны тұпсарыға, саңа үйеренер лабораторный оборудованиялары атылағыға, ұхуятчылары, ұстыжонлары өйірге ұйтықтыра. Сыллата институтқа бюджет месете әлбір. Бұ әме Россия үрдік өрақтарын орталарғар көрдіруіде онна рейтина үрдігін күтті себәстіғ. Атын бұл старттан ұратывыт ден бұ бігеға практика ориентированнай ден болар әп, әлбә қолыбыр теоретическай дисциплиналар барты практической екітті жөрелігін өреті болалар. Ол әбеттер қолыбыр әлбәқ репетициялар, концерттар, қолыбыр құдуғын үттінен дағаны болын. Ұғы кілін регионға 36 университет
ситиетүлер. Итинтен туханнак граны агыгары ылла. Эти хигер күн бүгүн тыгынчаттан такса огону 9 саланан ухуяр Артикадагы институт кирди. Саха сиргер культура үлөхиттерин итен үөрөтөн тахарар кыга бастыңнар аксаннаргар болан регион социальный, экономический, культурный сайдыгар улаханурулак. Татьяна Филиппова, Семён Семёнов, Саха телевидениеде Жокускай. Дробиларнан хачактаан жон онна ие күнүн декадаларга сөптү бехенлерин үйе бүлүгө кумагынан урхуй күрөгө болан аста. Тирехине устар белек бетсергеде. Илдар Хангыраны көркөмүз кемит бирие канал планшеттеринин отторон маңна гыдын күрөк териен туханлар тупсагай исте соң хук тактар эле оолорчо билен бир көрүй даатлар бүлүү эбекетликтен комуйулду бут раста мут кумагы тутталлар. Портрет матери күрө очный онна дистанционный форматынан идола турар. Дистанцион сургулуктан, оргуттан, кентиктен, короттон, өргөттөн оголор кытыннылар. Манна келендер 19 оголор кытыннан. Опсайнан кумагынан жарык оголор болбакка улган кие хамен хату алах, кие сүргөтө көтөгүлөр, аяр тутар жоора арылар. Токтон эмит комой бут, куттамыт саната аха. İye materiyetin qaz videoğa oruhuydan durar, oların kumağından oruhuy, oğu beyetin ilidinden kicayan kacayan taptan oruhuy dura tuspa uğratı dınlağ. Biz hoşuna animasiya büyüğün hangi hayatım, manlık tuğ teri bal hangi bit bitimi. Hatan kratik oruhuy duğun hep, ol hen kratik çöpçüge hos boğuz onu gınar gayi. İçi mama onu oruhuy duğa taptım, hen hatan ne oğalak, kırıhı aydık oluyum. Билген кумагынан уруйдур арт-терапия жон болгомдордан саңа тарганын эрер көрүң. Быйылкы үйрөк жылы гарүй хабилулугар түөт оскологолор жарыктаналар. Валерия Залдырева, Саха телевидениеде, үйхабилүү. Дойду Самбага Федерациятын халаячыты Сергей Елисеев бүгүн Жокускай көлөлөр. Кини күн бастакан аргар Илдар ханыкытта көрсөн, бу көрүң республикага сайдыйтын кепсетте манесерге Москваттан келбит үрдүк солола хылжыт, за самба ден федеральный бурайегы саха сирин осколаларгар келлерен багарар нетте. Бу бурайе күлелен бардагана физкультура урогунихинен, Казбидди осколага самба көрүңүн келдерехтире. Күн ики саңаргар Сергей Елисеев Славутичтен самба осколатын итиллячилерин тренерлерин көрсөн кепсетте. Эденне оголор кайдак жарыктаналарын көрдөхтө. За самба ден программаны келдер айтылар жердинен аны бияка бүгүн Сергей Владимирович Елисеев самба Российской Федерациятын президенти келен жеттиги жарына тумбу тугу программаны бияка тумса кайрыгер өйүбүт аны тумбу летен камнаган кайдак келдер бүтүн билген уже көрсөтөмүт. Kendileri yapıyorlar da nereden evet. Onu da hemen bir gittin, iyi gittin bu okula olurdu gör Spartakiyada. On yılların sürgüt evet, o Spartakiyada gamiye bu sambu körüğün kendileri diye kefsetti evet. Onu da bu kendileri yapıyorlar mı dedim. Nereden evet diye dedim. Bugün sonu mutlu dinleyin. Barış Yönü Bağram'ın. Hedengi olun.